trini ani katal video norok no subraji Christian ma khalam sogo tamni hingangke jung tini hai wak rokni video no sung nailemen bakak thanglai wana kasung wak rok no ribui jung income khlaima rok sung salaima thangna hingga khamni taktai bukhuk som norok ani channel o katal ngai tong hingke norok subscribe khlairnani tapok hingke sung nadi wak joto no ribu haipun abo joto ni bagaya ang tini ang wak ribu tongo suto bo ani bagai simsi kanorok no haipuno ani channel ni bisingte khlainai ang kok thaise thainai jata wak rinai rok no share kok khlaikya umsukse hingka norok judi no nainam sui tong hingke ani channel no norok subscribe khlainan tapok di hingke norok baksa no comment khlaio baksa wak ara rok jaya hnai ke khapni taktai bukhuk song sung wak ara rok jaya mani hingkangke sung chini wak no sung hawo khajak hingkangke sung wati jorabo phanangthung satung jora phanangthung sung khel ma khlainai o wak bo hara chaitong ke harok jak hangke bini khirok tai tungoi kogyang ke sung abono bori rok khi kongna bagui bori rok sarna nango ke abo sung habo chaya ke han ada rok chayangai thangka ba dukhu manai pono ada rok chayangai tongkha bini khuda komoi tongkha ke sung tamsarna nangnai wak chikon rok no hingka bo Himalaya pati sa norok bahai powder norok painani hingke ani jefuru waksa ang buino phale rijak ada chayang tongoi ang obono paiui tubui rwkhammani no chakha bo obono rwkhangkano bini bahai mama bai no jeta a wak ada chaya wngoi tongmani ada chanai hingke omno ang konorok nadi kaham ke Himalaya bati sa hinui swijak norok o powder no chardi hingke khapni taktai bukhuk song norok tebo nugui manai bwskango tinini bagai asuk no norok no tebo sung income khlaima rok sung bahaike sung takisa develop tungnai unuk tingnai oborok no sung silaima bakak thangno next video asuk no jotona hambai।